Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Yo soy Luis Chidori Miranda y estamos en un nuevo video de Among Us. Gente, les quería decir algo. Estaba planeando en un video en que me hacía pasar por 119, ¿no? Si se acuerdan de 119, que es como un creepypasta, algo así, ¿no? Es marrón, ¿no? Gente, pongan en los comentarios si es marrón o no, porque ha aparecido de la nada, ¿sí o no, gente? Ha aparecido de la nada. Es marrón. A ver, vamos a decir ya, ok. Es marrón. Uy, uy, uy. Marrón. Ok, ¿quién no? Renovó. Arre. No. Ya votamos. No, chicos, esperamos. Vamos en llamadas, no es. Morada abandonada para... What the fuck? No entiendo nada. Ay, votaron por mí, no, votaron por mí. Lo bueno es que votaron 6. 6 por marrón, 6 por mí. No, 2 por marrón, 2 por mí y 2 por skip. Ay, voy a hacer mi tarea de acá, que es cables. Ya que estoy cerquito, no. ¿Qué es? No, yo pensando que era reactor. No, Luis. Pero hagan esto, pues, tíos. 92, 40. 41. Que me demoro, ya lo hicieron ya. Mira, gente, miren la... Listo. Muy rapidísimo. Y buenísimo. Ay, yo dije que era Reno porque apareció de la nada, tío. F en el chat. A ver, bueno. Se los dije. Se los dije. Carol G. Yo también tengo una jipeta. Ya, gente, síganme en mi TikTok. Estoy como Luis Chidori Miranda. Ofic. Ajá, con una... No sé. No, mi suerte de impostor. Dos impostores de Stellantis. Vamos a volver en 50 minutos. No, en 55 segundos. Yo también tengo una jipeta. Bueno, vamos a ver si se mueve la alcantarilla. Si se mueve la alcantarilla es porque es amarillo. No sé, acá. Los. The hamsters. Yes, the hamsters. Aquí tengo reactor. No, tengo electricidad, eso sí, electricidad. Reno, tú no serás de nuevo, sospecho de ti, Lo bueno es que tú no eres. Eso nos hace que... Gente, muy poquito ya falta para que tenga yo Discord, por favor. Muy poquito. Ya voy a tener mi Discord, ya voy a tenerlo. Me gusta mucho el naranja, por si acaso, si dicen en los comentarios. Póngame en los comentarios cuál es su color favorito. Su color favorito. Y gente, voy a imitar en un video que voy a hacer
con amiguitos que tengo yo como mi tripulante, porque voy a hacer 119. Ay, ¿por qué apareció? Ah, verdad, hice el buji. Me olvidé. Hojita por aquí, esta hojita por aquí. Ya está. Pero tío, ponen electricidad, por Dios. Uy, tengo miedo. Benja, Umi, no. Esa cosa. Un rojo muerto en electricidad. Dios, mucho matan en electricidad. Yo le voto porque se me hace sospechoso. No lo vi. Negro. ¿Quién es negro? Umi. No, es esta cosa. Eso yo no puedo votar, tío. Yo le voté. Umi se salió, sí. Alcantarilla, sí. Celeste. Es celeste. Bueno. Gente. A ver, no. Era un impostor. No. Necesito presionar el botón porque dicen que es celeste y tengo que... No, mejor. No puedo presionar el botón de emergencia, tío. No puedo. Pero prenda la luz, chavales, tío. Ay, por fin prendiendo la luz, ¿vale? Ahora sí, fundemos a Celeste, tío. Fuera Celeste. Información fresca. No voy a votar por mí. Era negro. Pero si negro no está, tío. Si negro ya sabemos que era un impostor. Definitivamente me van a fumar. No, ya sé quién es, tío. No. Ya sé quién es. Ya, ponte, tío, ponte. Ya sé quién es. No jodas. Ay, se me salió la palabra, gente. Se me salió. Perdón. Es que ya sé quién es. Ya sé quién es. No es. Es Benja. No. Lo sabía. No. Sabía que era Benja, tío. Bueno, gente,